Kiki Corner with Lilipo. If Lilipo come make, she come make that kind of a thumbnail, wetin concern her? This channel, please do well to subscribe, like, you know, anytime when I dey upload, you go dey receive am. Turn my notification bell on. Yes, my today, why na daughter, na sister sit down for here, wan rant, e wan talk. Na about this our sister Lilipo. E get video wey she drop, and she do the thumbnail like we have lost it. The reason why we lost him, abi the reason why, you know, that thumbnail, like, in fact, I no fit, God forbid, I rebuke am. I say, what? What am I saying? After this lady struggle, suffer, you know, then I click on it. This my beautiful sister, Vicky Corner. If you don't know her, head to her house. This our sister, Vicky Corner. I still watch her because the moment I see this our sister, Lilipo video, I no fit resist. I say, wetin dey happen? I just click on it. Wetin I see with face of sorrow face and I beg, make una still watch her. Eh? Behold, she start to dey rant another thing. After she don rant another thing with sorrow face, so how heart no take dey play her video, how YouTube, dem no gree tell her whether she go fit monetize the video. Those are the things wey we come dey see. Ah, my sister, come. I be mommy o. I be mother. Yes, I be mother. Eh? That title is wrong. Our sister Vicky Corner, I tell you say I will talk. When I see say you talk am, you say, I know say dem go come for you, go come for you. Anybody wey come for you, no like, no be mother. Any mother wey come for you, that person no be mother. And any father wey come for you, that person no be father. Except those wey never put pikin for womb, go labor room, push. If you know wetin be, dem go say, push harder, harder, harder. Dem no come for you, my beautiful sister Vicky. What is bad is bad, and what is good is good. You understand? How could you, you wey you know wetin you pass through, which money you dey find? Money no fit buy pikin. View no fit buy pikin. I remember when you dey look for those, when you dey look, when you dey try to search how you go take conceive, your cry, your sorrow, e touch a lot of us. Otherwise, we no dey come out to talk. First happy with you, celebrate with you when the thing finally come out. Your faith, your, that is everything wey you do for you. Say you must conceive, everything come out pure. Which view you come dey find? Abi which money? You put one of your son for lap. You say, God forbid, we will never hear bad news at all. God will not let us, because God know the suffer, the struggle. I beg, if you want talk that kind news, you want advise people, you and your sister supposed to sit down. Or when you want vote talk, if you no put one of your pikin picture for your lap, if you no put that your pikin, any of your child for your lap, or if you know say you want put any of your child for, you for carry the two, because we know you as a twins, mommy of twins. Which money we go find? Sometimes, this view of a thing, we should be very careful. We should be very, very careful. Because everything no just be view. Sometimes we still come out with something wey still get something for head or sense. If view no even dey, remember when you start your channel. Remember when you start. You no dey get view. Remember when you get one subscriber. Remember when you get two subscriber. Remember when you go drop video, no view at all. But now you can drop video. You will see 100, you see 1,000, you see 2,000, 3,000. Then you just come out. You say, we have, God forbid. I will never pronounce it. My beautiful sister, Vicky Corner. Nobody go come for you, say, why you talk like this? Nobody. When you talk and say, nobody go come for you. You are a mother. You feel the pain, you feel the touch, you feel wetin our sister Lilipo she do, say she is wrong. She no do am well. That is why you come out to talk. Who will come for you? Nobody will come for you. Please, guys, if una no get am, see her name. Make una follow her. Tell her say dey come from Naija daughter. Eh? Yes. Because this our sister Lilipo, I know how she take dey struggle when she go go hospital after the thing, after enough, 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 gbasgbo, gbasgbo. She go come out, her eye go red. She go dey cry. Now you don collect, carry your children for hand, you carry one put for lap. If view go fit buy pikin, those view wey you dey make those days, wey you go say e no still work, those view, go check am. How many view now? Then the view never fit give you. At God time, God now answer your prayer. Then your sister child wey don die for how many days, abi how many months, you bring am come out. When you wan bring am, then you bring the pikin picture. Or you can even make title say, the reason why I want to go and give my son so, so, so thing like this, my two son, you put the two of them because of the death of your sister child. People go still watch because you mention the death of your sister child. People must still come and watch. Why? Please, make we dey take a correction. Please, no do am again. For me, I for even tell you say that video, e no make to be there. No, no, no. E no make to be there. As for me o, and if Nigeria na country wey things for dey work, because I born children, I be mommy of two. I born children for France. Those injection, abi those immunization wey una dey give for Nigeria, na your doctor. If you born pikin for France, for Europe, make I just say France. If you born pikin, as you come out for hospital, your midwife, we dey call am sage-femme here. Then that your midwife, inside that your midwife, you go still get PM, a nurse wey dey take care of child. Na the nurse go come dey give you appointment every time when your child get immunization, or when they wan check your child weight, when they wan do anything concerning your child. Na doctor go come dey give you appointment. Then you go dey follow your appointment. That your sister pikin wey die, may his soul rest in peace. Na doctor work be that. Yes, as you born your pikin finish, you dey come out, the day when they discharge you, they will give you appointment. Or they will tell you say as you reach house, call your midwife house, nurse wey dey take care of children. You will call them. Then she'll come give you appointment. For that first appointment wey she give you, she'll still give you another one appointment. Maybe today now. If she wan give you appointment, she'll give you appointment next 2 months or next month. Some others, when they're careless, they dey forget. When some no dey forget, me, I no ever forget my children immunization. You know, their paper dey always dey. Book be like note. You know, for hospital, na dem for give you. Anytime you wan go see your child nurse, you carry the note, you carry am, then they go mark am. If they wan start school, maybe they wan start KG, KG 1, they wan start school, or you wan put them for daycare, that book, they need am. They wan see whether you give your child everything wey e follow their stage, from stage to stage. Like, once my daughter reach 6 years now, I go still start again. I don already get the drugs. Na doctor suppose to dey follow up those things. Because I hear when you say, Lipo, I hear when you say your sister, she no know, she no give a child. That thing not supposed to be your sister. Na nurse, na their duty, na doctor. Na they supposed to tell her say, sis, except your sister no come go the appointment. Ah, may his soul rest in peace, sha. E still pain me, but make we stop because of view. Make we no dey do things because of view. That is things accordingly. Everything no just be a view. Everything no just be money. And most of us, when you look for that thing, no use am play. No use am play at all. I go put the video, make una still watch. I will still put am. I believe say una don still watch am. Which kind of view be that? That is not view. And this our sister Oxo Editorial, she still make that kind mistake. Those, not good. And those people, they are big YouTuber. Wetin una come say make we, when we just dey try to grow our channel, come dey do? Eh? Una fit put am say una lost, God forbid, I can't pronounce it. You, when you be big YouTuber, when people don't know, then you just open mouth say, wetin una lost? Wetin una lost? Which kind title be that? You can say title of so, so, so person, curse. At the end, dem no be curse. Eh? No be say you just carry your beautiful children. They use am, money can't buy child. Forget. This IVF, when people see they do so, not everybody they work for. Some people don spend money, spend, spend. They go, they tell them say, na this hospital, they go there. Still, the thing not still work. No be money. Na when God say yes for you, that is when e work. But when God say no, na lie, no matter what. Not everybody this IVF still favor. Abeg, let do things as a mother. Let do things well. Not people like una, when una don still big, when una don dey make money, money wey una don make, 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 make. Make una, our parable, una see say no market wey dem fit buy pikin. No market. Go any market say you wan buy child, you can't find it. Talk of just chickling view. How many view? And you who talk am, our sister Lily Po, you say a lot of view wey you make, and you still carry the pikin put for lap o. You say a lot of view wey you make with this your child, with this your children, the birth of your children, when dem dey work baff am, you say money no dey. Why you come still carry the same of your pikin now, put am for lap, dey say we have lost it? God forbid. We are all the mother of that. Nothing will happen to them, okay? Nothing will happen to them. I cover them with the blood of Jesus. Don't make that mistake again. If na me be you, that video I will go private am. Yes, e deserve am. Or you go rechange the talk title. Rechange the title, please. If you can rechange the title, you no remove the video, e good, but rechange the title. The title will be very, very good. You rechange it because na the title na no attract me to watch. In the midnight, I wan even sleep. When I see that, I say, wow, what happened? Then I click. People, as our sister Vicky Corner talk, say people watch title. Just your title, people go start to dey use am dey say this, this, this. Then my sister come say, nobody go watch your video. Abeg watch my video. Tell all your audience make dem dey watch video. Ah, what you go dey if una no get Vicky Corner? Make una head to her house. You go laugh. All those big big agbada. Ah, na Europe you for dey o. When cold go blow you, the person go tell you say go run wear turtleneck. You for dey Europe. Yes, you for dey Europe. And I like all those agbada. Ah, who try am? Who try am? I no try am for this place o. Thank you very much. This is my own opinion. My sister Lily Po, you make that big mistake, okay? That title, please, if you can change it, go and change it, okay? I go see you in my next video. My soldiers, they need me. They don dey call me. Just how many minutes? They don surround me. Let me go meet them, okay? If you are a content creator, no use your pikin to look for money. God forbid. No use any of your loved ones to look for money because of we no, it's not good. No do am again, okay? Okay, let me make thumbnail. Wetin cause, no, let me make intro first. Wetin concern Vicky Corner with Lily Po? If Lily Po come make, she come make that kind of a thumbnail, wetin concern her?